Hello everyone. So my name is Anchi who is teaching the intercultural psychology class. So I am filming this video today because this class is all on demand and we cannot see each other, and of course you can't see me either. So I thought maybe it would be nice if I can just show my face just when I answer your questions, and also tell you what I'm gonna talk about in the lecture video too. It's just like the short version of the lecture video. It's only about 5 minutes or so probably. So let's move on. And I got 3 questions from you guys from the report, and I am filming this on Tuesday. So for those of you who have not submitted your report before Tuesday, I'm not able to answer it today, but I will answer it on the next video. Alright? はい、皆さんこんにちは。この授業を教えているフーアンチーです。はい、今回はこの動画が何の動画かっていうと、普段オンデマンドで皆さんにお会いすることができない、そして皆さんのお顔を見ることもできないということで、せめて、質問にお答えするときだけは、顔出しをしてやっていこうかなと思って撮っています。はい、ということで第1回目皆さんのレポートを見させていただきました。これを撮っているのがですね、火曜日なので、これから毎週動画を木曜日に上げておりますが、授業動画は木曜日に上げるんですが、この質問に答える動画は火曜日に撮ってます。なので火曜日までに、レポートを出して質問を書いてくれた方には答えることができるという状態になっています。でもし今後も質問したいよっていう方で、火曜日に間に合わないっていう方でしたら、次の週の、質問に答える動画でお答えすることができるかなという仕組みになっています。So, the report from you guys, it was amazing. Everyone, some of you wrote in Japanese and some of you wrote in English. Really highly motivated and am really happy about it. はい、皆さんすごくモチベーションが高くて私は嬉しいなと思ってます。英語で書いてくれた方も日本語で書いてくれた方もたくさんいらっしゃいました。So, answer your questions. First of all, I would like to improve my English skill in this class, but didn't you get confused using both language?それと、この授業で英語を学びたいという方いらっしゃったんですけれども、私が2つの言語で授業をしているということで、先生は、混乱しないですかという質問がありました。So the answer is I do get confused a lot. So I am trilingual. I speak English, Japanese, and Chinese. So sometimes when I speak in both English and Japanese, my Chinese will come up. And I do cut it while I do the editing. So you will not hear me being so confused, but I do get confused a lot. はい、2つの言語を話していると、すごく実は混乱します。私は実はトリリンガルなんですけれども、英語、日本語、中国語を普段話すことができます。で、英語、日本語を話していると、なんかひょんなことからなぜか中国語が出てきたり、噛みやすくなったりとかして、実はすごく大変な思いをして授業動画を撮っています。So, while I'm trying really hard, I hope you learn a lot from this class. なので皆さんぜひたくさん勉強してスピードラーニング的に聞いてみてください。はい。Next question, it was in Japanese, so I read it in Japanese. アンケートをたくさん、いろんな人から取ってそれを集計して傾向を示すっていうのが心理学なんですが、それは分かったんだけれども、どうしてアンケートを取った人がどういう傾向にあるのか分からないのにどうして傾向を出せるのかという質問でした。So, I think the question is about, although you don't know anything personal about that person who is participating in the research, how can you tell the tendency of those people? That's a really good question about psychology because we try to get a lot of numbers of people's opinion, and whatever we have to measure have to be a really small scale. We cannot just ask, for example, are you happy?
Now, this is not a good question in psychology because it's not measurable. So we dig it down into smaller scale. So in psychology, our question is really in detail. So it's really specific questions that we ask. And we ask a lot of questions to a lot of people. For example, a lot of time there's more than 100, sometimes even 300 or thousands, 10,000 of people. So that's why we can tell the tendency of the people. It's mass amount of participating and data. So it's more like statistics, science. はい、ということでなぜわかるかっていうと、たくさんの人にすごく細かい質問をするんですね。なのでその人たちの傾向が結果的にわかるということになります。統計学に近いものがちょっとあります。統計学を科学的な、心理学的な視点から見て、分析するというのが心理学になっています。で詳しくはね、もう話したいのは山々なんですけれども、動画が終わらなくなってしまうのでまた、心理学の授業で撮ってみてください。So I do want to talk in details. I can go on and on, but that will make this video too long, way too long. So yeah, please take my psychology class if you have a chance next year. Yeah, so we will move on here. So the last question is that about your report. It was also in Japanese, so I will read it in Japanese. 次回以降のレポートの形式について質問なのですが、レポートは PDF で大丈夫でしょうかと。Yes, PDF is okay. You can submit it just by Word is okay. So Word or PDF. I can see both. はい、PDF でも Word でも大丈夫です。で、日本語、英語両方で書いている方もいらっしゃったんですけれども、Yes, of course, it's amazing you can write both in English and Japanese, but actually you don't have to. So if you think it's too tiring, you can just either write it in English or Japanese. Either way is okay. はい、両方書いてくれている方素晴らしいと思います。自分の練習のためにもね、両方で書いたらすごくいいかなって思うんですけれども、もしちょっと疲れちゃうなって思うんであれば、英語もしくは日本語どちらかで大丈夫です。はい、日本語で書くところのいい点としては、私もしくは皆さんが書きやすいということで、私が皆さんの意見を、受け入れやすい、読みやすいということがあります。で、英語を書くメリットとしては、皆さんの英語の練習になるというところですね。So if you write it in Japanese, I think it's easier for you to write it in Japanese, so you can put more feelings and talk about details of what you thought. So that's the good part. And if you write it in English, of course, it will be your practice of English writing. So that's amazing as well. はい、ということで、質問に対する答えというのはこういう感じでした。で、今日の授業っていうのが社会心理学の授業になります。皆さん、血液型診断信じますかっていうお話をしていくんですが、血液型診断って結構科学的根拠ないとか本当なのって思わないですか？本当に人間って4タイプに分かれられますかっていう話なんですよね。それについて心理学的に、お話をしていきます。So in today's lecture, we talk about social psychology mainly. And have you ever wondered, do you trust the blood type test in Japan? There's not many in other countries, but Japanese people do trust it sometimes. It's fun to do. But is it really true though? Is it really scientifically true? So we will talk about that in our lecture today. And also about stereotypes and group of people and intergroup communication and so on. それとは別にステレオタイプの話だったり、集団の中にいる個人のお話、集団としてどうして人の意見に合わせてしまうんだろうとか、Why do we have to listen to others? Even we don't mean to listen to others. Why do we change opinions because of the group opinion? というお話を今日はしていきます。はい、ダイジェスト版としては今日は以上となります。Alright, so that's all for the digest version. I will see you in the official lecture video.